sikli kubu phaikha. Okay, hinkhe bahai tong bai? Omo wngkha content labra. Oro joto type ni photos, videos rokno mix khaiwi roast khaijaknai. Ako hinkhe video suru wngya sani norokno kaisa bwkhani kok sawi khwna rwano. Kubuino, waisa waisu kuthugo thangwi wansugwi naikhe, ang YouTube yakarwi itbata o kam khai tongwina muchung thango. Tangwi hinkhe 3K, 5K, 4K views no laiwi tangwi ani khe kwbang kwbang views phaiya bai hino. Uff, mo bai Niluwa bai se pun bokhorok, tok bokhorok, wak bokhorok, a bokhorok rok chawi bo bai collab khaiwi video upload ma khaisinai. Haiya khe tei views phaiglak ani. Hinkhe o video o nongni bagwi khoroksa special chief guest tongo. Bono video ni kwcharo nuknai norok. So, ajkal to Tripura o kwbangma type ni bemar rokno chwng WhatsApp University ni bisingtwi, haiya khe YouTube Short, haiya khe Insta Reels, haiya khe Facebook ni bisingtwi akai akai kwba kwbawi nugwi tongo. Local porn videos rok, chwla twtwi bwrwi wngwi mwsama rok, wansa bai Tiprajwk bwrwi rokni adori kahani love story rok, hinkhe tabuk chwng nailainai khoroksa tomboy ni heartbroken kahani no. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side thanglaisinai. टूटा था कुछ साल पहले, पड़ोसी कहते थे तू और तेरे दोस्त। Nale nale sinalongno bwrwi bwrwi manjak baimani. Ang ri naise sinalongno. Camera tola camera phuru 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 buguna sinalongno sinal. Kaijak chwla bai kaijak bwrwi khaiwi manjak laima nukha, khwnakha. Wansa bai Tiprajwk bwrwi horo bolongo special type ni picnic chalaiwi manjakma rokbo nukha. Khoroksa bura bai bwrwi sikili khailaiwi viral wngma rokbo nukha. Swi chutno bo nukha. Phiyaba tini khe bwrwi bai bwrwino se o amtwi khailaiwi manjakmani videos rokno nugwi tongsio. Belai kheno uanakha ang. Uma, uma. Aske hawasta bongni. Tei kaisa important kok. Tomboy rokno lai akol kwrwi, o ha sakao kwrwi. Tangwi hinkhe, bongni bagwino real man rok bwrwi manya wngwi single single hinwi FB o guri ma tongbaio. Ihe, bwrwi bai bwrwi ba, bai khe sok sok khailai abo manjagwi tonglai hino. Uff, bongni live show rokno ang bo nuk khe chakhamu. Mwtai rok to bono bwrwi se swlamwi rohoro. Aboni bagwi logi o mwtai rok bono shotgun gift rohorliya. Hinkhe bini thani jotoi duita no option. Kaisa wngkha nokli shotgun, tei kaisa wngkha ui je nwng thasingo. Tamo bai o video o click khainai. Bujibai khena bwle? Abono. Do, jesa phano wng situn, hai phano kisa kaham khe wansugwi naidi. O tomboy ni sago bwswk se stamina tongna. Bo sasung se duijon bwrwino control khai toni manna bwle. Johnny Sins phano se paiglak bono. Tei o tomboy ni khaksa bwkhwnai no nugwi ang pura ani swino muitu manwi thangkha. Tangwi hinkhe bini bwkhwnai colour bo same ani swini bikhumu colour hai hinkhe ba. Tei ang kisa kisa khwnamani kwbangma girls hostel rogo bo bwrwi bai bwrwi daily horo socks khailaio hinwi. Je girls hostel tongnai rok, norok kisa comments khai sabaila, nongni hostel o bo daily horo abo hai cholilai. Muitu narwk di, duniya o jotoni sai bemar sitra omono, cancer ni slai phano rog sitra omo. Hinkhe tabuk chini special chief guest no nailaisinai. Abo wngkha chini bura bihiya is best. बात बन, नाक बंद, खोटा खोटा बात बन, बनना है तो बाप बन, छोटे थोड़ा श्राप बन। 3 years ni ulo borok teisa social media o nukjak kha. Bongni love story rokno to norok jotono saiman baina. Goa beach ni scene rokno, hotel room ni scene rokno, tei o bura bihiyano chini sir Komol Koloi call khai swngma rokno. Police case kus khlai phaikha. Hai phano aswk controversy kotor wngmani ulo phano bongni love story tabuk phano mungsa wngya kho. Tabuk phano agini hai kheno choliwi tongkho. Pura true love ta amo hai swngna nango. Uff, Ananto bai o bwrwini relationship choliya sani. Ang bahai khe bono propose khaijakliya. Pura true love khainai bwrwi manthaka mung ang. Hur, loss wngo mendra ekdom. Se, tongmai ang phaio. Eit musuk, ani kok khwnadi kaham khe. Bono wngkha Ananto, nwng wngkha SKMB. Ananto no hamjakma hai bono no twi hamjakno ba. Anantoni sago je special manwi tongma hai nini sago kwrwi bujikha da. O kokno accept khai di. Mwsa burano mui chana phwrwngna nangya hwnba nwng khwnaya diba? Mwsa bura rok jephuru phano kwlwi kwlwi mwswino romwi jao bujikha da. Oh, nwng tini tabuk khe bahaisa bo channel ro bejati khai tong bwlasa. Bo logi Debbarma to to. Chwla. Chwla se chwla, chwla. Chwla kwrwi na. Ba, tinjona bai se bwrwi duijona ba. Ma khanglai nai thumai nai de. Are, this is business, bro. Nwng tangwi abono bujiya hino. Tinjon chwla bai khe duijon bwrwi tongwi maya diba? Kaisa botolni chuwakno Bahai khe duijon borok baklai nwnglainai ya diba nwng? Oro bo abo hai kheno uansuk di. Kubuino norok pap nangnai bwle. Bui aswk interest nangwi short film shoot khai tonglaima rokno norok thangwi abo hai khe disturb khai rimani. Khok khaijak khe swngna ba? Khok khaijak khe swngna ba? कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी। Hai re, ihe nini abo bontwi kok hino. Amorokno kunu swngna nango hai de. Example, swi rok mangso bekereng manwi a mangso bekereng no chayawi ri tongno ba. Joto borokno chance dan se bujikha da. Abono aswk swngna nangya bro. Hinkhe o video no ang mankha YouTube o. Khoroknwi Tiprajwk bwrwi khoroktham wansa bai kam kaham khaiwi manjakmani hinwi title swijak. Hinkhe oro ang kunu opinion riliya. Tangwi hinkhe jani life jani ichha. Bui musuk bai phano tapatap khai manjak thun, swi bai phano tapatap khai manjak thun, wak bai phano tapatap khai manjak thun. Mujhe ghanta bhi farak nahi padta bro. Ang ma bengai khai nungo. Ang tabuk abo hai wngwi thangkha.